dans son refuge, il cherche la plénitude, car sur la latitude, trop de brouillard qui lasse ses habitudes. Un bâton de berger, un visage figé, marqué par la sagesse d'un homme au cœur léger. Mais ses jours de gel et ses mains frêles, il trahit son âme entre le zénith, la grêle. Sans gêne, il médite. Des auteurs, il cite phrases philosophiques, car la littérature l'accompagne souvent dans cette périple. Il flotte sur le sommet de montagnes abruptes. Dans la roche, il sculpte ces quelques tumultes. Personne s'approche, sa lutte est calme, pacifique. Sur ses épaules, le destin pèse, mais il sème dans le tragique. Il s'engouffre dans de vastes gouffres, souffre d'un bruit sourd. L'amour est un sentiment qu'il bannit le jour, la nuit. Il rêve, s'envole, sans trêve. Morphée s'élève, il se dévoile de ses brèves verbes. C'est les paupières closes qu'il dépose. Le glaive marque une pause. Des chiffres, des subterfuges, car les cauchemars sont roses. Quelques gris-gris pour parer le déluge. Son sommeil n'est qu'une quête de l'apothéose. Et c'est ainsi que l'on trace son chemin. Un bloc, note, en guise de parchemin, jamais serein. La tempête après le calme après la tempête. Tant pis, laissons-le siffloter sans le refrain convaincu que ses envies ne le freinent plus. Il se persuade, sa personne suave abrite une sensation de liberté ininterrompue. Il sillonne les forêts, différencie le vrai du faux, car il faut que son esprit reste fort, vaillant comme la banquise, défaillant comme une humeur grise. Il vise l'Everest, pensant que de tout là-haut la brise du vent chassera sa vie funeste d'une main leste mais fragile. Il s'agrippe à la paroi. Je suis le roi, moi, crie à l'ermite une fois qu'il sait qu'aussi ça court des vides, mais la coupe est pleine. Son geste est vif, mais sa force est vaine. Pourtant, il se saigne aux quatre veines du temps. Il n'en a plus. Les damnés l'attendent dans les sinueuses tombes souterraines, et les secondes s'égrènent. On passe de la minute à l'heure, de l'heure à la minute. Les avides vautours sont les aiguilles d'une montre. Un tour de cadran suffit pour provoquer la chute. Je suis l'ermite, l'air limite sombre. Je fuis la lumière et l'ombre. Je cherche un paysage que nul être surplombe. J'ai cru être un instant le roi du monde, mais je bannis le trône. Je prône l'absence et la solitude. L'absinthe est la seule issue. Je suis seul ici, ainsi c'est le silence de la nature que je sollicite. Pourquoi attendre le jour où on le lévitera dans les nuages? Pourquoi ces virages? Pourquoi ces mirages? Pourquoi ces rivages? L'ermite lâche tout son équipage. Arrivé au stade du néant, il marche sur la tête du géant. Il se sent vivre, et c'est à lui-même que s'adresse son premier sourire. Péant. Merci beaucoup.